Hello, dam maw Zomi, Tedim Times pan khatvei hong muak kik ing. Kei ka min Joshua hi. Tuni gen nop thu ahih leh Kawlgam i mailam mate, the futures of Myanmar le Zogam i mailam maw. Tua teng Tedim Times admin te khat i muhna hi maw. Tuni i gen ding thu a masa pen in ah i Kawlgam kei i muhna ciang maw. Tua ciang gen ding ci lehang, tua laitak i Kawlgam a chini pen SAC le revolution mate, tua teng a kidodo laitak hi in ah, tu nung deuh in ah zinlin a nasia tak hong om ciangin ah SAC te, NUG in zong gal kikap ding kal nih khawlsak, tua khit ciangin ah NUG in ah kal khat behlap cih dan hi in ah, tua khit ciangin ah SAC lam panin zong tua dan mah in ah kal nih gal kikap loh dingin gen tuak uh. In ah, a thu a bel pulak tuak un, ahi hangin ah a nih tuak un bel kido kikap veve uh maw, khat in a kap le khat in dal cih pen bel a om veve hi. A koikoi a maw, a thu a phualpi uh panin ah a cingia a pulak uh hangin ah a munate in ah amau a chini a in ah na kikap veve uh cih ding hi. In ah hih thu tawh kisai in ah bang mu thei hiam cih leh, a nih tuak un ah a sawtsawt ciangin ah hong kipawl maw, ahih kei leh ngingchai peace, a nih tuak un ah kilemna hong bawl ding maw cih khat pen kei ngaihsutna, kei upna khat hi. In ah tua dan in ah tu laitakin ah PDF hi ta leh Tawlai Revolution te in ah amau mun ciatciat ah la in ah, gentehna in ah Kachin gam ahih leh Kachin te in ah amau a lak zawh tantan la. Tua khit ciangin ah Yakhai gam ahih leh Yakhai in amau lak zawh tantan, Shan gam ahih leh Shan te in ah amau lak zawh tantan la in ah nuntakna tampi tak zong si, sum le pai tampi tak zong bei. Tua bek tham lo in ah Chin State sungah gen ding hi lehang CNF te makaihna sung CC le CB nam nih om in ah, ahi hangin amau bel a ngimna uh kibang tuak in ah kipawl thei lo. Tun bel kipawl theithei ta le kilawm sam in ah, tu ciangciang a lakna ciangciang uh pen a lakna uh hi phot in ah SAC tawh a sawt lo in ah ngingchai bawl ding cih pen i lametna maw, koi kikap nawn lo ding a, ei mun tektek, ei tektek in ah uk ding hang a, ei gam ciatciat, ei mun ciatciat, ei state ciatciat, ei lak zawhna ciangciang ei in ah uk ding hi hang cih khat pen mailam ah SAC le tua CC ahi zongin ah KNO, KNU cih dante, MNM le tua kipawlna tuamtuam teng ci mai ni, ka thautawi kipawlna teng khempeuh pen a sawtsawt ciangin ah hong kipawl, kipawl hi lo in ah ngingchai daihna ah koi ci kikap loh ding mate, bang hang hiam cih leh a lang nih tuak in ah si, SAC te zong sup le bai tampi tak om, amau zong dal lo maw ci leng dal mah, amau khom tak a hanciam in ah, ahi zong a amau zong a dal zawh lohna munte uh tampi tak na om veve. In ah mipi lam pan mipi galkap ci ni ei mate, PDF lam ahi zongin ah tua revolution lam pan ci leng zong amau zong amau hanciam zawh tan mah hanciam uh. Hi in ah tu in ah hi ciang a lak zawh tantan uh, a lak zawh, amau lak ciangciang a la hi phot. In ah tun mailam ah a nih tuak vua revolution in a vek in hong la zo diam cih khat tua om, Naypyidaw, Mandalay, Yangon, a nasiapi teng pen kila zo nai lo suak phot. Nidang lai-in bel revolution kipat cilin bel NUG tawh kizom tengin bel Kawlgam galkapte a mitpiat ding, a bei siangsak ding cih amau i geelna hi in ah, tu lam ciangin ah amau a sanit uh mate tawm khat hong laih pian le kilawm. Ei muhna ciang a maw, a san in hong laih pian le kilawm, nidangin bel amau central panin ah a cih bangbang kizui in ah, tun tua dan hi nawn lo in ah, hih amau gam ciacia amau lak zawh ciangciang amau in ah uk ding cih dan pian dan khat in ah hong pai le aw kilawm sa ing. Nidangin ah Zomite in ah ei tun a Kawlgam ci mai ni, Kawlgam sung Chin, Shan Pyine, Kachin Pyine, Chin Pyine sungah hih Kachin Pyine tawh Shan Pyine tawh, tua khit ciangin ah Yakhaite amau kandah khat in koih ni maw. Kandah khat cih ciangin ah amau pen a tuam, ei Chin State tawh kibang lo deuh amau pen. Tawlai-ite tattata om in ah, tawlai amau lak zawh ciang amau a uk thei suak ta ve maw. Galkapte tawh ngengchia i kithukimna hong bawl vua leh amau pen a lemlem ta suak ve. Amau state khat a ding thei ta suak ve. I gen nopna hi in ah, ahi ta zong ei Chin State a diakdiakin a Zogam, Chin State sungah zong Mindat, Khalkha, Falam cih dan tawngpai lam teng le ei Zomi lo teng bel amau zong tua amau gam, amau mun tek, amau state tek, amau sat thei in ah, SAC tawh kilemna hong bawl vua le amau mun tektek ah, SAC in zong kilemna bawl nuam le kilawm nung, tua zinlina kipan maw, amau zong kikap lo ding, NUG in zong kikap lo ding cih dan thu hong suak khin ahih manin ah, hihte pen a sawt lo in ah pen ngengchia i hong bawl ding in ah, amau mun tektek amau tavuan hong la ding cih pen i up mawhmawh i zong hi thei mai ding a i ngaihsut hi in ah. Ei Chin State leuleu ciangin ah, Chin State in ah cih tawngpai lam teng zong hi thei lel ci ni. Ahi zongin ah ei miauhpai a diakdiakin ah Tedim, Tonzang, Zomite omna teng pen midang teng ngengchia i a bawl zong a pen ei teng pen buai lai ding. Bang hang hiam cih leh, bang hang a buai ding hiam cih leh, ZRA om ahih manin ah, ZRA om i cih ciangin ah ZRA le hih tawlai-ite pen amau a ngimna uh kibang lo. ZRA te i ngimna ahih leh Zogam Charter, mate, Zogam, amau i gamlim suaihna khat om in ah, tua Zogam a ding tua teng amau Zomite in uk ding cih pen amau i ngimna hi in ah, amau Kawlgam tawlai ah tawm khat zong kihel sawm lo ci mai ni, zong kihel lo takpi. Hi in ah tua teng tawh CNF le a kipawlpih tengin bel SAC tawh kipawl bang i a bel gen mah in, ahi zongin ah amau i ngimna pen SAC zong do lo ding a, kuamah zong do lo ding, ahi zong a Zogam sung teng kembit ding, cing ding cih amau i ngimna le amau tupna mungpi khat hi. In ah tun ah ei Zogam gen pak leng tun, CC sungah a om kua teng om hiam cih leh CDF Tonzang tawh, tua khit ciangin ah PDA cihte pawl mate, Hualngo lamte mate, tua teng pen tun amau Chin State bek tham lo Tonzang, Cikha cih teng amau hong la zo suak ta. In ah amau pen den ah ZRA bang a om lo leh a dang teng tawh kibang thei suak ta ve maw. In ah ZRA hong om kiau ciangin ah ZRA pen bang dan hiam cih leh ei Zomite 70% bangin pen a kithauhkhan a tamzaw in, Zomite a tamzaw in ah a kisang suak mai ve maw. In ah tua hi in ah i Zomite a tamzaw in i kisang a cia tu in ah hih tawlai hong man leh, hih revolution hong man leh pen ei a, ei khamtung gam a diakdiak in ah Zomite omna teng pen kibuai lai ding. Tu in ah CDF Tonzang in ah Tonzang uk hi, thu nei khin ta ci ni maw. Cikha lam ah zong a thu nei khin ta. In ah tua kawmkal ah nung deuh a thupiang ZRA te in ah CNF te, CNF tawh kipawl teng amau do khiat ding cih pen, ZRA bek zong hi kei a, Zomi 70% in pen a kideih lo. Ahih ciangin ah tua pen hih pen kilem lohna bel hong om toto ding suak ta ve. In ah tua ban ah tun Tedim zong CB in huh in ah PDF Zoland in hong la zo hi leh zong, Amau tun dena cih bang banga hih Zomi ZRA tawh puai ci puai kawng khat hong om lai ding. ZRA Zomite tawh, PDF Zoland pen Zomite in a thauh pan lo a ci hi kha ngei maw? A hiang a tamzaw in pen ZRA mah kithauh, kisupport zaw a ci ni maw? Ina tua hi na tun PDF Zoland in zong a sawt lo in a Tedim hong la zo leh, ZRA a dinga pen a khuan kawng khat hong suak kik maw, ZRA a dinga chance hoih khat hong suak kik tun. ZRA bang thahat zenzen hi hen la, CDF teng, tua Tonzang, Cikha teng, Tedim teng luak to zo kik leu. Lam khat pan bel mi khut a gul man suak ve maw, SAC te lam khat pan lah amau a dinga chance hoih khat suak kik bilbel ve ina. Hih CB le CC ina amau deihtaka hong dal zawh vua le bel tua bel thu khat ci ni, hong dal zawh vua le zong amau ZRA pen hong bu kiaukiau zel ahih cianga tua pen vaipi khat hong om ding ina. Amau hih tawh lai hi hong man taktak le pen amau mun ciatciat a om ding a kihuh luailuai cih zong tam lo lo ding, kihuh le zong, a ciangtan khat hong om ve maw? Ina tua hi na a muna tute a ding a lauhuai zaw. Tun CDF bang le CDF Tonzangte a ding amau a muna tute a ding a lungmuan om ngei lo. Tun gentehna Tedim zong PDF Zoland in la zo ci ni. Amau a mun ang tu le amau a ding ina lauhuai zaw. Ina tua hi na hih revolution hong man le pen hih Zomite ci mai ni maw, ZRA hong thahat le pen hih PDF Zoland ahi zong a, CDF Tonzang ahi zong a, PDA bel nungin kinil mang khin dan hi ven maw? Tua dan khatin za ve hang ina. Ina tua hi na ei a pen i vai, i mailam vai sahpi khat om lai. I Kawlgam political ci mai ni, i Kawlgam paizia khat pen, SAC ina, SAC tawh tua revolution sunga galdo teng ina amau mun ciatciat SAC tawh kilemna hong lak zawh leh ei Chin State ah ei Zomite sung pen tua dan ina kilemna hong la le zong buaina hong om to lai ding hi cih tua kei muhna tawm khat Tedim Times pan ina hong gen nuam ing ei. Lungdam ei maw? Lungdam hi. Video a patpat a tawp dong let sang manin subscribe na mek na kei le happy takin subscribe, like, comment, shares cihte tawh zong thang pia lai un ci hong zawn nuam ing. Lungdam.